Ie asoe bruek kulét boh u, nyan Aceh. Ie asoe bruek kulét boh u, nyan Aceh. Ie Taliban, tu ketua Taliban. Taliban nyoe tulibul ilmi, menuntut ilmu, orang menuntut, orang berjalan di jalan Allah. Kan awak nyoe nyang penting cigala lé, Taliban. Ie Taliban asoe. Ie asoe bruek kulét boh u. Ie Taliban asoe mahasiswa bruek GAM kulét masyarakat. Ie Taliban asoe mahasiswa bruek GAM kulét masyarakat. Nyang keujeuet 32 thon konflik teujadi di Aceh, pakon han ék peutalok Aceh lé Jakarta. Hana treb 32 thon. 350 thon ijajah Indonesia lé Belanda, Aceh hana ijajah. Kon kareuna droeneuh, kareuna lôn, kareuna ulama. Jadi, meunyoe na ureuëng peugah Aceh nyoe teudong kareuna geutanyoe, ini salah. Lagée ureuëng peugah, ibeudôh manok, ya peugah tu, ikheun lé manok bak boh, itu halong hai boh ngon kah. Ikheun lé mai bak boh. Pakri jeuet meunan, kah ka teubiet lam punggong lôn, peugah lé mai bak boh. Itu boh, meunyoe meunan tu halong mangan kah, pakon tuha kah ima picéh lam boh lôn. Nyang ka tuha. Jadi sehingga adik-adik, para santri dan santriwati, kita akui kerjasama ie Taliban ilmu agama, bruek asoe mahasiswa, man arada dunya fa alaiha bil ilmi, wa man arada akhirah fa alaiha bil ilmi, fa man aradahuma fa alaiha bil ilmi. Donya agama, bahagia akhirat agama, dua-dua beuna bahagia, dua-dua beuna ilmu. Bu beuleu-leu eungkot beujun-jun, donya beuna akhirat tatuntut. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, maka kalau kita besok generasi yang ureuëng beragama akan pimpin nanggroe Aceh, Mi dan ayah sekalian, terarah kepada Al-Quran. Walaupun kita hidup dalam Indonesia bukan negara Islam, tapi tidak masalah. Hak demokrasi, udeb diyuh bendera merah putih. Kaum muslimin berbahagia dalam bingkar NKRI. Tapi kita punya hak istimewa untuk agama. Biasalah. Nyoe uroe nyoe syariat Islam, uroe nyoe syariat amburadul. Syariat Islam amburadul uroe nyoe, sabab bahkan KUHP, tiep KUHP mantong berlaku. Oh nyan ureuëng-ureuëng polisi syariat payah cok aneuëk pesantren. Sabab meunyoe aneuëk dari dayah 7 thon ibeuet tamat mahli meudua goe, 70% sanggob dikuasai syariat. Ilmu syariat bisa menguasai. Tapi meunyoe aneuëk SMA tapeusok bajée syariat keu polisi syariat, bèk ilai iurah nyan gob, nyan droeneuh iurah nyan kiban. Nyoe nyang harôh tapike. Sabab Nabi menyatakan, "Wasyari'atu bila haqiqatin atilah." Syariat tanpa hakikat hampa. "Wal haqiqatu bila syari'atin batilah." Hakikat tanpa syarat batal. Maka sempurna ilmu empat, ilmu empat sempurna lima. Syariat kerja, tarikat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan di dalam iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi, Mi dan sekalian hadirin yang saya muliakan, dalam hal demikian, maka meunyoe generasi singoh Islam singoh tegak di Aceh, syariat benar, korupsi hana lé, kejahatan sudah tidak ada lagi. Mudah-mudahan insya Allah Aceh akan kembali kepada dasar. Dasar Aceh dari zaman Sultan Muda, Iskandar Muda terkenal. Sampai merdeka Indonesia masih terkenal Aceh di mata dunia. Tanpa Aceh, han merdeka Indonesia. Bloe pesawat terbang dua boh. Pertama, Seulawah Dara ngon Agam. Inoe ka ipulang, ikeubah mesin, bawahnya ijok rangkai ho. Blang Padang. Aceh terkaya di Indonesia uroe jih. Uroe nyoe beudemi Allah lôn Aceh termiskin nomor 1 di Sumatera. Nyang kiban? Soe keuneuk peugah bèk? Nomor satu termiskin. Nyoe bak ureueng Aceh tapeugah uroe tusuk lidah teungoh babah kheun keu Jawa pajoh gutèe. Eh, Jawa pajoh gutèe ureueng Aceh. Nyoe, meunyoe na ureueng lam moto geurubak ngon kheun keu peuté nyoe, eh, Jawa kontrak. Uroe nyoe ci peuriksa sai gampông-gampông, ureueng ék moto sawét jak peugleh sawét lam keubon Jawa Aceh. Takheun barokon keu gob pajoh gutèe, nyoe hana tren lé meunyoe salah-salah uet abée lom geutanyoe. Kadang pakon, Allah selalu geubri pelajaran keu geutanyoe, kon bala, pelajaran. Tahun 76, 76, 78, lôn jak meukat u Sinabang. Sinabang watèe nyan watèe panen lawang awaknyan keunoe Banda Aceh, peunoh hotel awaknyan meuduek éh. Nyan meu'ah lôn peugah watèe nyan. Peunoh di ureueng Sinabang. Sabang juga demikian, péng meuleuek kapeue panen lawang. Ureueng Sinabang na pernah watèe woe bloe kulkas, trok keudeh pasoe bajèe u dalam. Pike lemari. Watèe nyan, nyan tak salah, watèe nyan Sinabang jiôh dengan kemajuan. Pernah bloe TV nonton brang-brang nyan itam putéh ata TV. Hana deuh siaran lom keudeh. Ureueng jak meukat peue nyang teusut laba ikheun lé awaknyan. U ka deuk, ka pulan, ka pulen macam. Lhoknga Sabang sama juga. Ureueng kot pot lawang bu kreh dikira. Ureueng sek lawang pernah ikheun bui tupi tanoh. Kan meuri geutanyoe. Peulajaran geubri lé Allah, ibeudôh si Tommy aneuk Soeharto. Ibeudôh ijak u Sinabang ipeugöt P saboh, A saboh, P saboh teuk. P kiri kanan, A i teungoh. Meunyoe tabaca basa Aceh peue? Pap. Yuem lawang 6000, ipap 1500 sikilo bui Tommy. Meukhan-khan lawang brok keudroe hana soe peuet, eungkoh ék mantong han sép. Keumbali ureueng Sinabang weng becak i Meulaboh, pajoh sagai lom keu bu. Ini pelajaran, bukan menghina, jangan salah. Beuet baca bak Quran, beuet bak alam. Baca bak Quran, beuet bak alam. Iqra, baca. Beuet bak alam. Yang terjadi dalam alam untuk mengenal akan Daku, kata Tuhan. Tarek keu diri, bèk u luwa. Kemudian, mi dan sekalian, sombong ureueng, maté lawan. Geubri udeueng bak neuheun, udeueng wat, watèe Habibie presiden. 150.000 sikilo. Bak kamoe ideh, lam Honda lampu petak, Honda Pro lampu petak, 800.000 saboh. Teuseupôt ngon jaroe peutunyok, yuem jangot udeueng wat. Yuem jangot udeueng wat. Jangot udeueng wat. Ureueng jak bak neuheun, mungken ureueng-ureueng jiôh ngon neuheun hana geuteupeue. Ikheun lé ureueng po neuheun, kajok ju udeueng dua boh keu bubrang ngon ijah u laén. Bubrang nan toh, tahu dek bubrang, tahu bubrang. Bubrang jih toh rab pungo na abah, lagèe meuruwa, lagèe ceurapée beuntuk jih. Keu geutanyoe bubrang itu. Maté udeueng sampai uroe nyoe payah pakai plastik baru udép lom. Semua Allah beri pelajaran kepada kita, tapi tidak pernah bisa kita mengambil satu pelajaran. Karena hakikatnya hanya kita melihat ke depan, bukan ke dalam diri. Nyan tsunami Aceh. Pelajaran juga. 416 droe lahé aneuk bajeueng, lhèe boh Aceh, 32 thôn konflik. Sebab watèe nyan hukum tidak berjalan, yang kuat berkuasa. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Pekerjaan jahiliyah tidak mengenal siapa yang kuat berkuasa. Watèe nanggroe karu watèe nyan yang kuat berkuasa. Perkosaan terjadi. Aneuk bajeueng lahé. Perampokan terjadi. Yang rampok manusia. Ban singoh tabaca koran, kai rampok ureueng lé GAM, soe rampok GAM, kan nyang rampok teutap perampok, itamong GAM teuh meurampok. Ka tabaca koran, kai rampok ureueng lé polisi, kan polisi, kan brimob nyang rampok, nyang rampok teutap perampok, itamong brimob teuh meurampok. Irampok ulèe teuntara, kan teuntara nyang rampok. Teuntara, itamong teuntara nyang meurampok teutap perampok. Jadi kemudian dua nanggroe konflik lagèe terjadi, kekuasaan ada pada orang yang berkuasa.